Aiutami, oh! Oh, ùn possu micca s'è trà ci và qualcosa. Portami una chjave eiu. Aspetta, ùn aghju micca finitu. Oh, ma mi ghjochi à risa o chè? Ùn face nunda, ùn face. È cumu ùn facciu nunda? S'è trà ci riflette. Riflette? Riflette à cosa? Era traccia di pensà chì mi sciaccherebbe vulinteri una birra, vedi? Vai. È postu chì tù sì arrittu, portamila, vai! Chérie, je suis en train de lire un article sur l'homme idéal. C'est ton portrait craché. Ah bon ? Ah oui. Ah ben oui, attends, tu es attentionné et à l'écoute. Oui, ça c'est vrai. Tu es beau et grand. Ah, merci ma biquette. Tu as de l'humour et de la conversation. Oui, oui, il est vrai que tu as épousé un homme cultivé, oui. Tu es protecteur et serviable. Ah, ma bien-aimée, je serai toujours là pour toi, oui. Ah, ben écoute, ça tombe bien. J'ai un pneu à plat sur la voiture. Tu t'en occupes pendant que je vais me changer. Eh oui. Vi piace a mo rivista feminile, nè? N'aghju una techja, n'aghju. Cosa vederete torna? Ùn vedi micca, leghju quì les dangers de l'alcool. Ti caccia l'alzu di vede. È allora, ghjè bè, nò? À a vostra età. È què, le cannabis, ses effets nocifs. È ancu què, eh? Hè megliu à evità. Et la viande rouge, la charcuterie, danger mortel. Sicura, ci vole à fà pianu, ci vole. Ah, ma per mè hè finita, mì. Hè vera? Allora statemi à sente, stasera vi facciu una suppa di legumi, acqua fresca è Vache qui rit. È piantate tuttu, eh? Tuttu nò. Piantu solu di leghje ste cunnerie quì, è avà mi n'andemu, mì, à spuntinà. Je me disais aussi. Les premiers Européens débarquent sur le territoire maya. Cosa hè u legumu chì ti piace u più? Ma sì una sega, sai, guardu qualcosa d'interessante. Qual hè l'artistu di cinema chì ti piace u più? Aiò, pianta cù ste dumande sceme. È u to alcolu chì ti piace u più? Ma hai altre dumande chè cosa ti piace u più? È bè, mi poi dì perchè a terra hè tondula è chì gira è chì vola intornu à u sole è chì l'omu ùn si n'avvedenu micca. Vabbè, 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 vabbè. A carota, hein? Daniel Craig è u rumbu. Ah bè, tu vois, quand tu veux. Pour des rituels grandioses. È perchè ùn cascanu mai? Mais pour les Espagnols, ce sont les œuvres de Satan. Je n'étais qu'un fou, mais par amour, elle a fait de moi un fou d'amour. Ma chì faci, scemu? È cantu, Umbè. Ah, ripetu per quell'emissione, u sai? The Voice. Ah, The Voice, nò, l'altra. Quella induve tù canti, dopu caccianu e parolle è cuntinueghji. Quella di Nagui. Voilà, eccu. Ma senti, cumu si chjama digià, oh? N'oubliez pas les paroles. Voilà, questa, oh. Iè, ma quant'à mè ùn ci crederebbe tantu. Perchè? Credi chì Jojo ùn pò micca passà à a televisione, eh? Ùn cunnosci mancu u nome di l'emissione è pensa à duie parolle. Ah, vai. Je n'étais qu'un fou, mais par amour, da guerra, eh? J'étais à l'apéro avec Jojo et Loulou. Laisse tomber, il y a la série qui va commencer. Non mais écoute, écoute, pendant une heure, ils ont regardé des sites pornographiques sur leur téléphone. Je m'en fous, ils font ce qu'ils veulent. Non mais les sites pornographiques, ils sont enregistrés dans leur téléphone. C'est leur problème. Mais enfin, c'est plus des minauds quand même, ils ont regardé ça pendant une heure au bar. Bon, ok. Fais voir, toi. Non mais moi, j'y vais jamais. Moi, c'est... Et après, on... Chut, attends, attends, ça commence, attends. Oui, oui, si tu veux, si tu veux, si tu veux. Oh, aghju fattu un sognu stanotte, bizzarru! Ci l'ho anch'eiu. Iè? Eh? Allora, conta, conta. Eh bè, mi facia di cumplimenti. Nant'à chè? U mo travagliu. Allora, hè bè, nò? Eh bè, ùn hè micca tutti i ghjorni. È basta? Nò. Ah. Ed hà ancu dettu ch'eru brava cun voi. Ma chì mi sto, appena, ma perchè? È erate cusì felice chì m'avete rigalatu 200 euro. Ma perchè hai travagliatu? Perchè aghju travagliatu. Ah, allora, stammi à sente, sti 200 euro i poi tene di rigalu. Rendimi 100 quantunque, nò? Chì fai sempre vestitu di casa? Hè annullatu u to appuntamentu? Nò, perchè? Oh, aghju tempu. Vene solu da quì à 20 minute. Di solitu, blocchi a sala di bagnu 3 ore innanzu. Iè, ma quì hè differente, hè u mo appuntamentu allenatu. Voli dì chì ùn hè micca vera. Ti voli fà vede naturale. A vera Mona! Senza chichi! Calmati. Tutti i 6 mesi sortu cù un tipu simpaticu, ma cù u quali ùn si passerà nunda, cusì micca bisognu di spillassi, vedi? Ah, d'accordu. Un appuntamentu chì finisce senza... Eccu. Ma tù cunnosci què, nè?